Jednog lijepog dana djevojčica je sve pse šetala šumom. Baš je lijep dan. Mjau. Psi su ganjali jadnu mačku preko plaže. Razigrani delfin je iznenadio i uprskao sviju. Princeza je stavila mačku u krevet da se osuši. Malo poslije umorna princeza je legla spavati. I tako su zaboravili sve što se desilo.